Sont par la volonté de Dieu. Oui. Donc voilà. Alors, moi, j'ai une question à poser. Je vais commencer par Nyouma et après, Magou, tu compléteras. Toi, du haut de tes 21 ans, ah, nous avons quelqu'un en ligne. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kebe no toran tayi. Majam, toxo do jamu. Awa. Xa kebe no, xa jaxitenu, xa hedrano, o toron xa me son no xandi. A gemu, a lingo da deroma, o da xa kuɲira xa kanta xa dorote. Ah, merci. Wa duwa ŋa xa dangano, wa duwa murna xay. Amin. Amin. Ke toxo ni Fode Musa Jagana, xa gida Haruna Kebe men dange ni ke. Ah, Jagana. O da xa kuɲi moxo siri. Merci, Jagana. Jagana. Vraiment, xa golle lingo da moxo siri, wa duwa ŋa xa dangani, Haruna denge kane. Amina. Arna keme gebe gebe ɲango dangani. Amin, amin. Vraiment, o konta buru, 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 na daga ke, wa duwa ŋa, wa duwa murno silam nun ci, arna ke dinge karra, arna lemna kebe, lemna suga France, arna a ke ide kina, ke ide me kina sui quoi. Amin. Awa, ke ana, wala sa, félicitations, wa duwa. Ah, merci, merci. Amin, amin, merci. Jagana. Courage, courage, hein. Merci. Amin, Jagana. Arno daga dema. Amin. Amin. Awa, to animateur nun kuɲo wara jon kursunci kuyini. Amin. Mengala. Kende yere ma marna. Merci. Jami'an kursunci wa su kuyini. Amin. Amin. Salam alaikum. Salam alaikum. Allô? Amin. Ah, pas. Oui. Bon, bah, du coup, Magou, en attendant le prochain appel, je sais pas si tu as compris ma question avec Nyouma. C'était quelles sont les difficultés que vous avez rencontrées au montage du projet ? Déjà, si vous avez eu des difficultés, et si vous en avez eu, un peu nous expliquer votre ressenti, toi, Nyouma, Magou, du point de vue de Awa, peut-être votre sœur, mais en tout cas, nous faire un petit résumé de comment vous avez vécu ce projet, quoi. Alors, ce projet, d'abord, je vais parler de mon ressenti. Donc, mon ressenti, eh ben, c'est que je pense que c'est une très bonne idée parce qu'on retourne à nos sources et que c'est une bonne chose d'investir au village parce que c'est très important. En plus de ça, bah, les Soninké font du commerce depuis la nuit des temps. Et il y a des opportunités, et on les prend et voilà. Voilà. Ouais. Puis retour à nos sources, quoi. On est ici et puis faire avancer le village et voilà, on travaille ici, on développe la France, mais on préfère faire développer le village, quoi. Ceux qui nous aiment vraiment, parce que ici, bah, je dirais qu'on est considéré comme africain malgré qu'on a la nationalité française. Moi, c'est mon ressenti que je dis, hein. C'est peut-être pas pareil pour tout le monde. Hein, je précise bien. Ouais, je veux juste t'interrompre, Magou, parce que je crois qu'on a quelqu'un en ligne. Il y a quelqu'un, oui. Salam alaikum. Allô ? Wa alaikum salam. Toxo do jamu? Njere Mamadou Touré. Ah, Touré. Amoro. Majam Touré. Ça va? Majam Touré. Ça va, tola sunta. Awa, kiyan, o do waxati ngande ngande. Oui. Kembe nga do waxati ida ngani, félicitations. Ah, merci. Merci. Touré. Voilà. Non pas seulement pour les projets, mais pour l'initiative qu'ils ont fait. Merci. O yi kuɲine wa, i félicité ne. Oui. Merci. Donc, ken do ni tirni di yogoro mo na aniya. Oui. Est-ce que i ga projet ke dabarini, i da difficulté kita ano ni ba? Ok. Après, je sais pas. Est-ce que projet nu xananu wi maxa en cours nga pour l'instant, i ga mula la vers toujours. Ok. Donc, ngala hamu moxo be, t'as deux questions. Question hanani, est-ce que difficulté ro projet ke noxondi? Voilà. Et hillandi, est-ce que projet ne tonawa en cours in noxondi, quoi? Ouais. Ok. Bon, ben, question sikandi nga, c'est quoi la relation humaine? Payangara, xara ko, mais i ma a détail, i do karango na, ah, comment il travaille, quoi. Est-ce que ani ya maxa no nga, i ga gérer à 100% ou bien la participer toujours, quoi? Ma question, le grec hamu, est-ce que tu peux recommencer, s'il te plaît? Enfin, c'est quoi la relation humaine, quoi? Ouais, i do karango na, quoi. I relation na kamo, quoi. Ah, toujours, il y a, voilà. Ok. Par rapport à comment se fait les liens entre nous ici et eux là-bas? Voilà, c'est quoi les vrais liens? Est-ce que golin do ma toujours, ou bien, i kunda dabari awa kara, i kunga gérer non, non. Oui, ok, j'ai compris. D'accord. Comment se répartit la gestion, en fait, du projet entre nous ici et ceux qui se trouvent là-bas? Ok. Alors, je laisse peut-être Magou répondre à la première question et après, ainsi de suite. Alors, les difficultés, on était clairement dedans, Magou. Tu me disais, par rapport à la nationalité française et tout, c'est une des difficultés. Enfin, c'est pas une difficulté en soi, mais que du coup, par rapport à une des réponses, oui. Mamadou, je te demande juste d'être à l'écoute parce qu'en fait, il y a d'autres personnes en ligne, mais on va répondre et puis s'il y a quelqu'un qui appelle, juste, voilà, on va prendre l'antenne. D'accord. Oui, donc il parlait des difficultés du projet, c'est ça ? Oui, en fait, Mamadou Bébé Touré, à la question aussi qui a posé, o hay question Magou, awa essayer na question hana répondu, ti difficulté ni meni, sur la tampier ngori projet ke noxondi, est-ce que ça veut dire que démarrage a roto ramara, ma roto ramara, est-ce que c'est compliqué, c'est pas compliqué ? Voilà, difficulté, ça peut englober beaucoup de choses. Mais dans ce que j'entends dans la question de Mahamadou, c'est plus votre ressenti par rapport au projet du début à aujourd'hui. Voilà. Donc du début à aujourd'hui, ça demande, bah, beaucoup de travail. Voilà. Beaucoup de travail, de réflexion, de réunion. Voilà, donc ça demande aussi de l'argent. Donc voilà, il y a des difficultés aussi financières, hein, voilà, réunir l'argent, trouver de l'argent, bon, ça, c'est une difficulté. Sinon, après, dans l'ensemble, voilà, quoi, c'est du temps et du travail. C'est surtout ça qu'on a réussi à faire quand même jusqu'à aujourd'hui. D'accord. Je vais traduire juste une première partie pour Ina Hamoud. Donc, ça veut dire que projet ke, xalisi ɲaana do projet ke batte, au fait. Donc, ça veut dire qu'il faut réunir de l'argent. Voilà, fo nu nan kite, fo xalisi nu nan kite. Projet su ga na ɲi taxunu, de toute façon, xalisi ɲa, c'est vrai, hadamaren men lawai projet n sigindini, mais xalisi ga nta no, a moxon xoteni, quoi. Donc, Magou, ah, il y a quelqu'un en ligne, on va répondre. Salam alaikum. Alaikum salam, toro me. Madiom, toxo ndo jamu? Xara ne, Madiom, alhamdulillah, o to so sunta. Yawli. Ya. Alhamdulillah, keni Magou kira ɲugo ɲa, kunduma ma Sisakho, Marna Jombo. Ah, ok, Sisakho. Sisakho. Alhamdulillah, o to sunta. Yawli, Sisakho, bismillah. Mando, awa, xata le mun sukunya mo siri. Na mugu, Sisakho. Wala ke dagara miso ke jopa tane, bon, donc, nda suterenka, quoi. Iyo. Wala keni vacances ɲa Jombo Marna. Iyo. Wala ndaga miso ke nda suterenka na su famu. Vraiment, o do nga xara ntande bana na na su tanawo. Amina. Alhamdulillah, xara golle ke be, xa mula na golle ke be jopa, an na timani moxo sire ɲongo, o do xa su commenter na jam da xeeri. Amina, amina, Sisakho. Ke far sen pour ma, alhamdulillah. Amina, Sisakho. Awa, no ari anu baraji, Sisakho. Amina, Sisakho. Ya, ari, Sisakho. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Salam alaikum. Salam alaikum. Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ah, toxo ndo jamu? Ajo. Oui, yawli, toxo ndo jamu? Ah, ligne ɲen. Bon. Donc, du coup, tu disais, il fallait beaucoup d'argent. Donc, nti ko, jaman lawai hoge be deberini me xalisi ga nta no, a moxon xoteni, quoi. Oui, voilà. Alors, pardon, pour répéter, Merenkatie Kille, 07 56 58, pardon, 07 58 06 89 38. Salam alaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Toxo ndo jamu? Awa, ke no kunde ga, Alhaji Jagana ni. Hein? Alhaji Jagana. Alhaji Jagana? Jagana. Ah, Jagana. Salam alaikum. Awa, wala na émission tirga bon, donc, si c'est na félicité, donc, na kuyi na ɲita do ga. Ok, awa, no ari. Wa do ga na sabati ra na tinga. Amina, Jagana. Allah ta difficulté ran goni. Amina, Jagana. Awa, jise kuinde ta hay tanu kebenu jere tono kuinde kata tega, tega ndara tuka mantega. Ya, oui, Jagana. Merci beaucoup. Amina, Jagana. Awa, kuinde, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ok, donc du coup, Magou, pardon, tu disais il fallait beaucoup d'argent. Golle, voilà, na, parce que on a exemple laga, Magou, lendu jaxe ɲana ɲa, lumu ŋa maxa, donc an nan golle ŋwara, an ga golle be yere, na ro projet ke noxondi, donc ke su ni tanɲe, golle su ga di, golle, projet su ga di, golle ɲana noxondi, quoi. Donc difficulté be ga noxondi, ken ni réponse hana Mahamadou be ga la question be poser. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Awa, xoron dai. Yawdi. Nka falle mo xoron da kebe. Madiam. Awa, taxu dina xoron da. Ça va, tora suntia. Awa, ke no ra ga émission deriga. Iyo. Ari ngoro dro ma. O duwana a sabatindi. Amina. Musa Kante ni ko ana mugu, to mugu mara, to dinga na France ya. Ok, awa Kante, merci. Inshallah, ke na kuri denga. Awa, Noiri, merci beaucoup, Kante. Awa, wakati ya kebe. Yeah. Donc du coup, là, c'est pour la première question. La deuxième question de Mahamadou Bébé, c'est est-ce qu'il y a d'autres projets à venir ? Est-ce que là, pour le moment, on est sur la boutique, mais est-ce qu'il y a d'autres projets qui vont arriver ? Bah, on espère. Pourquoi pas, si vous avez aussi des propositions, voilà, pourquoi pas. D'accord. Donc, du coup, hina roni projet be, projet déclarante mania, a ga heti bitigi ke, mais a do ga la service nu be ko tahana ke, mais idée ou demande be ou projet be ga na ɲi sere to na xala wa proposition konno, on a étudié après, a ga na ɲa moxo be ken ke, on verra, inchallah. Puis il a aussi demandé le lien, comment on travaillait, Tout à fait. Étant en France et comment on fait. Ben, avec Draman, on s'appelle. Il y a WhatsApp. Il y a les mails. Oui. Voilà, les comptes rendus par mail. Voilà comment on travaille. D'accord. On n'a pas laissé, il n'est pas tout seul. On continue, on est là, même si on est en France. Ok. Voilà, maintenant les moyens de réseaux sociaux, ils sont formidables. D'accord. Salam alaikum. Allô ? Allô, salam alaikum. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Toxo ndo jamu? Sise Kebe na moxo jamu mare. Ah, Kebe. Kebe. Eh, oui. Yale. Ora ga mi so mo ga lingora. Ah, wa Kebe. Arna ga golle ndenge kane. Amina. Ya, ari Kebe. Amin. Nga ga su kuɲini. Amin. Ngin kina kuɲini Dramane Kebe. Eh, alhamdulillah. Kuɲi moxo siri ya. Ba kini mai. Awa. Kebe. Ngin ba ini su kuɲini. Naamu. Allô ? Allô ? Allô, salam alaikum. Alaikum salam. An toxo? Koni? Nke Asa Kebe ani. Ah, Kebe. Ke awri. Ta suntaga Kebe. Awa toro nga ga nendi. Iyo. Ali ngoda nga Kebe. Ah, Kebe. Ya, awri arna adenge ka. Amina, amina. Ya pawjiri gara. Amin, amin. Alaikum salam. Amin. Alaikum salam. Ya, awri. Du coup, pour revenir, tu disais que, alors, Mahamadou Bébé, la question hillandi be, sikandi be posé nanti, karankon, sere be ga kara do xabenu ga yere, xa ga hinu dirigé ne moxo be, maguti Dramani, a na no, mais a baane nta no, bire su xawa me kitana telefo, xawa email nu walla kati me yi, WhatsApp nu wa no, ko sasa, a su wa tu nanti, réseau ke a su no sasa, donc du coup, bire su i do Dramani wa me xala, quoi. Donc voilà. Du coup, taxana ke an la diga mbane o go ko, ça m'a interpellé anti, Eleni, peut-être, ah, oui. Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ah, toxo ndo jamu? Moribo Sambare Siano. Ah, Sambare Si. Wa ga mission terengere, ga mission na. Iyo. Arna salama ko jini. Amina. Arna kayna. Amina. Amina. Kina ga ku ine. Ah, merci. Salam. Salam. Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ah. Toxo ndo, ah, ligne ma ɲanteni. Ah. Allô, salam alaikum. Allô? Allô? Salam, anti. Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam. Tawara maɲa. Majam. Bayi Maguro, bayi Hajjaro, bayi Ɲuma. Tora sunte, Kebe. Tora sunta xay. Tora sunta, Kebe. Tora sunte. Awa, kamana xay mission terinka. Alhamdulillah. Ali ngora doro maxa. Awa, Kebe. Na tatana ko jemu daga. Amina, amina. Awiyo sahanya. Amina. Awa Kebenu. Amina, Kebe. Jagitenu, Haydaranu. Kebe. Amina. Salam alaikum. Yo, kati nga digamen kinni ɲummay. Taxana ke maguwanci, nationalité gumu, a moxon xotenni, parce que i watini nationalité gumu ɲano kuyi, O wa mungunu o kara, na toxo xa an ga la explication be kini ta hana ke nanti, menin sigi, ke projet, a xoten na xa maxa, parce que projet kini na ɲille, o na ɲille kato kara. Voilà, retour aux sources. C'est pour ça, la définition de retour aux sources que tu as dit là, c'est super important. Anti, o na ɲille kato kara, ke ɲan sigi projet ke xa, a ga, ah, on a quelqu'un en ligne. Salam alaikum. Allô, salam alaikum. Alaikum salam. Ah, toxo ndo jamu? Kebe. Yawri. Tora maɲa. Tora sunte. Ah, ora hadi ga mu mugu, ili bora idoro maxa. Alhamdulillah. Koni, bay siga u bay kanda. Ke. Na wira sahane ŋa xaralle. Amina. Naxa dallandedi. Amina, amina. An naxa yaxe mura kebe. Amina, amina. Na xeeri ŋa xarangani. Amina, amina. Na dambe de kane. Amina, amina. Naxa jire, naxa wasa. Alla ta harame wurra xa naxa. Amin, amin. Kebenu. Kebe. Nke siga kebe ani. Bay sigana. Siga kebe. Bay sigana. Iyo, kebe. Siga kebe, bay siga kebe. Iyo, kebe. Amin, amin. Amin. Allô? Assalamu alaikum. Alors, je répète le numéro pour rentrer en ligne, 07 58 06 89 38. Je répète, 07 58 06 89 38. Donc, ma dernière phrase, retour aux sources, investir au village. Soninké commence de plus en plus tôt, de plus en plus tard, peu importe. En tout cas, les jeunes filles d'aujourd'hui ont pris l'initiative de s'investir, de s'impliquer dans leur village. Et je retiens la phrase retour aux sources. C'est ça, Hadja. Vraiment, retour aux sources. Et comme je te disais, en fait, je parlais pour moi-même. Mais ici, malgré que j'ai la nationalité française, moi, quand même, je trouve que je suis considérée comme africaine. Ok. Et puis, quand on part au village, on nous appelle les Françaises. Mais la seule différence, c'est que quand on arrive au village, on sent l'amour. On sait qu'on nous aime, on sait que notre famille nous considère et ils savent que on est leurs enfants. Et c'est ça la grande différence. Ok. On a quelqu'un en ligne. Salam alaikum. Salam alaikum. Allô? Salam alaikum. Allô? Allô, salam alaikum. Allô? O toro ŋandi. O toro ŋandi, o toro ŋandi. Ah, Haydara. Alhamdulillah. Magu, o toro ŋa xadi ga xanundi. Iyo. An toxo. A Bayi Kanja Kebe. Ah, Bayi Kanja Kebe. Naam. Awa Kebe. An kubari. Amina, amina. An na xa xorondi. Amin, amin. A bere kera xadi. Amin, amin. Na xa ɲa karan koy. Amin, amin. Haydara Jaxite. Amin, amin. Kebenu. Amin, amin. Anwari. Kebe. Donc voilà, comme je te disais, Hadja, regarde, c'est la famille qui appelle en direct de Marena. Et ça fait chaud au cœur. Ma wara kan somugu. A doro ma Anwari xaro baraje. Amin. Arna yonki sajiri. Amina. Arna raxa koy me jamudi. Amina. Nka mi sigani. Ah, mi siga, bay siga. Marna jombo. Awa, tora sunde. Ya wuri. Na kuɲini. Na gusa. Ya wuri, xa kebenu. Awa, salama. Noari, noari. Ya wuri. Salam alaikum. Vas-y, Magou, termine ce que tu disais. Donc, je te disais, bah, je sais plus où j'en étais. Tellement qu'il y a des appels. En fait, moi, je vais traduire. Après, je vais passer la parole à Numa. Pour karankon na hamu, ere France ya moxon koteni, parce que o ga na ɲi ere, i na to da africain nu, o ga na ɲi kara, i na to da français noir. Mais Magou ga la digame be ko nanti xo linki bane, exemple, sere be nu ga xirindi a la koyi nanti o kara a xoteni quoi. Voilà, Magou digame pay ke ɲa yi nanti, o maxa raga nanti rere me a sare re anti karatu. Har o ga ma tu o émission, xajo dambe émission ku a na ere ti ke ɲa yi. O na katu merilli, o na tu, famille ŋa ni hube yi, o na o kara importance ntu. Donc, ke ɲa hay projet ke ga daga taxu ti Jomboxu Marena, O na tu nanti o kuni yere ra muɲa, o ma mungu ga giri noqu be, o ma mungu o saranu ga giri noqu be. Donc, o nta mulla o ro mun xa na mungu ken su. Awa ke yani. N pay parole n kinni Ɲumma yi. Ko gilli ta hana digamunu be ga koni, est-ce que a wa mulla na hokka hay ma, est-ce que a xa avis ŋa ni hube ken kamana ko quoi. Alors, mon avis sur tout ce que vous avez dit, eh ben, ah oui. Eh ben, moi, je trouve, eh ben, que, ah, il y a quelqu'un qui... Ɲuma, elle est un peu timide, hein. Donc voilà, je bégaye. Salam alaikum. Allô, salam alaikum. Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam. Toxo do jamu? Wala maɲa. Madiou. Yawdi. Yawdi, Haydara no jaxetenu. Yawdi. A wara xa émission ni, a li ŋora moxo siri. Awa, ke yani. Awa. Awa. An na denge kane. Amina. Na wiro yonki sakina xay. Amina, amina. Na wa jaxan kidunga sa. Amina, amina. Na wara xa koy me jemu. Amina. Awa, nke gundo da ye Bacili yani. Ah, Bacili. Ah, wara xa kirne yamu ga li ŋora moxo siri. Ah, Bacili. Maria Nyoda, Bacili. Salam alaikum, Batu ne gundo. Ah, tora maɲa. Bacili, ça va? Xoro on taxay. Tora sunde, Bacili. Nki na ngo bar xoro on tiya. Tora sunde, Bacili. Ah, ke. Ah, Noiri. Awri. Bacili. Salam alaikum. Ah, xa kuɲinde yani. Noiri. Awri. Ah. Donc, du coup, Ɲuma, j'ai pas oublié. Non, j'ai dit que Ɲuma était timide un petit peu, donc du haut de ses 22 ans. Je rigole. Non, mais Ɲuma, t'as envie de dire quelque chose? Hein? Vas-y, Ɲuma, t'as envie de dire quelque chose ou ça va? Non, ça va, là. Ok, d'accord. Elle se sent bien. Donc, oui, voilà, c'est ça que t'avais. Ouais, non, mais Ɲuma, bah, Ɲuma, tes 22 ans, ton expérience, parce que moi, je dis peut-être que toi, t'as pas le même ressenti. Quand je disais que en France, on n'est pas considéré comme de Français de toute façon, ben, c'est pas ce qu'on cherche, hein, de toute façon, mais bon, voilà, on est bien là où on est, on n'oublie pas d'où on vient, et là où on fait du commerce, ben, c'est là où on se sent le mieux. Et nous, on se sent mieux, pour l'instant, au Arena. On va répondre à la question. Wa alaikum salam. Sago bara gorba sun taxay. Madiom Kebe. Haruna Kebe, na ille ka taxay, nda ke digam bana mugun torondi. Iyo. Voilà, bo digame ke, keso ŋi maxa kati, keso digame ŋi maxa kati France sarreme su ko mantenga. Iyo. Mawura digame go koni digamundi nanti, komi o a mugu nanti France remme. Awa kundu me, an ga na mbiyen kutu nan daga kara. An ga ɲini nanti, ewa, kanu ŋi maxa kati France remmu ŋa ko. Iyo. Voilà, ke mo kati France remmen cuwa na su ani sere bane, sere bane geni. O ku benu ga giri kara, o ga France yere, o ga xa critique ne nanti xa wa kundu, xa wa kundu. O na ti un peu normal, parce que pourquoi? O ga na, xa ga na ri dono ŋa, xo ma wa xara ko moxo be, o kuran ta xa xonno. Sere su nta Afrique a ga ra France remmen xonno. Voilà, o su ko mante xoro su na critique ke, c'est normal pour on en avancer. On en base ken kamma, c'est très bien. Mais o maxa ro sondomu ŋa pour mo ga konto o debari. Ok. Voilà, bon, question, digame tana kati sere su ga sare français. O ga ra xa critique keme o critique ndey. Xa na tu nanti noqu su ra nta xa na nan xoto Afrique ya. Ok. Ok. Voilà, bon, ke yani nke maxa kata xay. Bon, Afrique xa su wa kunu xay quoi. Iyo. Mais avec les critiques, ça va aller toujours. Ok. Mais golle ke, il faut qu'on avance, quoi. Inchallah. Et puis, o maxa mungu, et puis il faut qu'on se combat pour enlever ces critiques-là. Ok. O na gaja na ke critique bogu no ŋa. Mais Afrique su wa xa mulla nan xoto i meno. Ok, ça on le sait. Voilà, faut que France, ça on sait, ouais. Ouais, on sait très bien. Voilà, ke yani xa na xa xoto. Merci. Ok, Kebe, merci. Noiri. Salam alaikum. Allô? Allô? Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam. Ntora maya. Ya. Kebenu, jeritenu. Ya di. Koni. Xor bas ntaxay. Maji. Ama no xubare. Ça va, tora sunsiya. Xor tora suntaxay. Ya di. Nke Binta Sibi ani kebela. Iyo, Sibi. Sibi. Ah, awa xa émission terinka. Iyo. A tingo da doro maxa. Awa, c'est bien, alhamdulillah. Kane, kane. Amin. Awa, xaro duro xote, xaro mare ma, xaro sumbu. Amin. Amin. Awa, kiyaro, kinanu su kuɲini kebenu, xasu kebenu jeritenu. Iyo. Sibi. Awa, ka ko cuwa ka kuɲini. Ina mugu. Awa, courage, hein. Assalamu alaikum. Awa, noiri. Noiri, Sibi. Salam alaikum. Alors, avant de donner la parole aux sœurs, je veux juste traduire ce que Aruna Kébé a dit tout à l'heure, notamment sur la critique, qu'il fallait pas avoir peur d'être critiqué, juste en espérant que la critique soit constructive. On n'a pas peur de la critique, au fait, parce que pour avancer, il faut qu'on critique, mais il faut juste, pour préciser et un peu rajouter du moule à ce que m'a dit notre frère, toute critique constructive est bonne à entendre. C'est quand la critique n'est pas constructive qu'on n'avance pas. Donc, pour tous les auditeurs qui nous écoutent, on accepte la critique, faut juste qu'elle soit constructive. Voilà. Merci. Mali, +223. Allô, salam alaikum. Allô? Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Kebenu. Yari. Aïdara no jagiten. Yari. Nke meme Balayra. Ah, Balayra. Balayra. An ŋi lemunun kuɲini. Ah, kuɲini, Balayra. Ɲin kinan su kuɲini. Bravo. Koronta ay. Tora sundiya, Balayra. An na dabere kane. Ah, amina. An na golle ne kane. Amina, amina, Balayra. No suna abagadi. Amina. Awa, ke na ka kuɲini ne. Aya, noiri, noiri, Balayra. Nga baji me ɲame kuɲini kina. Ya. Nga su kuɲini, nga France su kuɲini. Eh, na mugu, Balayra. Ya kisi ma wala ni no tinga kuɲini. Na mugu, Balayra, noiri. Salam alaikum. Alors, juste pour répéter, alors, pour notre ligne directe, n'hésitez pas à nous contacter au 07 58 06 89 38. Je répète, 07 58 06 89 38. Alors, je laisse la parole à Nyouma. Depuis tout à l'heure, Magou a dit des choses. T'as entendu ce que Aruna Kébé a dit sur la façon dont nous, on est vus par les gens du village. Qu'est-ce que tu peux nous dire à ce sujet et comment toi tu ressens un peu la critique ? Alors, comment je ressens la critique ? Bah, c'est vrai que ici, ben, on se sent pas à notre place. Parce que ici, ils nous prennent pour des Africaines, alors que là-bas, eh ben, on se sent aimé, on est tous, ils nous soutiennent tous, on est tous ensemble, rien que depuis l'émission a commencé, bah, tous les Kébé, ils sont là, ils sont avec nous et ça nous fait plaisir. Donc, merci à tout le monde, que ça soit Kébé ou autre, merci à tous. Ça fait chaud au cœur. Voilà. Magou, tu veux peut-être rajouter quelque chose par rapport à ce que Nyouma vient de dire ? Oui, merci à tout le monde et puis merci aussi à tous ceux qui sont ici en France, hein, à nos amis, tous ceux qui nous soutiennent. Voilà. Ok. Alors, du coup, ah bah. +223. Allô, salam alaikum. Allô, salam. Alaikum salam. Allô ? Ah, alors, comment on est en ligne. Donc, du coup, ce que disait Magou, et plus précisément Nyouma, c'est que c'est dur de trouver sa place en France. Allô, salam alaikum. Allô ? Allô ? Oui, salam alaikum. Salam alaikum. Alaikum salam. Allô ? Ok, donc du coup, ce que disaient Magou et Nyouma par rapport à la situation en France, au fait, c'est nanti xo, o benu ga yere, o ga, hari o ga sarene France ya yi, o vi moxonda, France ni jamane o ga yi xo, i nta hatan binne mulla. Voilà, o na kome ta, o nta complication di. Voilà. Ça veut dire que an ga na ɲi hatan binne, a moxon xoten ni quoi. Donc, fo na tu nanti, entrepreneuriat, a wure ga ni hube. Voilà, o na tu, o wa définition ko na xa da français xannen di, e be su be ga table ke kamma, i na tu entrepreneuriat a wure ga ni hube be su maxa, quoi. Donc, définition go wi. Allô, salam alaikum. Oui. Allô, salam alaikum. Allô, salam alaikum. Alaikum salam. Sora ma ɲa kebe. Ya. Koronta. Sora sunte. Ale munu moxo. Majom. Amma no ko bara korontiya. Sora sunte. Awa kebe no. Ke. Ora xa masala ŋa mugu. Iyo. Awa, an na ɲa xeeriya. Amina. Awa, na ɲa wiro sayi. Amina. An na Jarite. Amina. Nora xa koy me jam. Amina, amina. Awa, jago sire kina kay. Amina, jarite. Awa, tinga maro le munun kunini. Namu. Nga baba kunini. Namu. O gano kabila nga kebelo wa su kuɲini. Namu. Nga wa kadura an kuɲini. Namu. Awa. Awa, kebenu. Awa, jarite. Salam alaikum. Alors, du coup, je disais, on va reparler d'un sujet qui est plus grand que la boutique, c'est l'entrepreneuriat. Donc, la définition de l'entrepreneuriat, c'est une fonction, une organisation telle qu'une école, une université ou tout organisme qui vise à mobiliser, gérer, organiser des ressources matérielles et humaines pour implanter des entreprises, des sociétés commerciales et les développer. Voilà ce que c'est que l'entrepreneuriat. Donc, Magou Kébé, au jour d'aujourd'hui, la boutique de Marena, qui s'appelle Maha, vise cet entrepreneuriat pour toi ? Ouais, alors, bah, on espère en tout cas viser cet entrepreneuriat, puis grandir au fur et à mesure avec l'aide d'Allah. Voilà, on commence petit et on avance au fur et à mesure. Et bah, moi, je vous invite aussi, hein, il y a peut-être des gens qui ont envie d'entreprendre, qui savent pas comment faire, à se documenter et vraiment à se lancer. De toute façon, on n'a rien à perdre. Voilà, ça marche, ça marche, ça marche pas, ça marche pas. Donc nous, c'est ce qu'on s'est dit. On a mis la peur de côté et on s'est dit, voilà, Dieu, tant qu'on croit en Allah, voilà, on laisse les choses faire, on y va et puis voilà, il faut pas se prendre la tête, comme je dirais. Ok. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Salam alaikum. Toxo do jamu? Jeri Sibi ani Marena jamu. Ah, Sibi. Sibi. Yauri. Ah. Ma moxo. Majom. Korondiya. Kora sunde. Ora xa masala ke mugu. Iyo. Awa, lingora. Awa, Sibi. Kiani, Sibi. Ara na gollira nenge kani. Amina. To ba siku kuɲini. Namu Sibi. Ado Haruna Kebe. Iyo, namu. To Isu kuɲini. Ya, Sibi. Ngin kalli gon kuɲini Yusuf Kebe. Namu. Awa. Sibi. Salam alaikum. Ok, donc du coup, n ga gidi question be poser Magou Kébé, o ga la émission ke joppa hube kama entrepreneuriat, c'est-à-dire na société wu ɲi hube ga siki an debe ou an communauté nan daga kane ke ɲa ni entrepreneuriat, na commerce a hunde beri, na ressource, na hadmaremun lo ken kama, na projet lo ken kama. Donc voilà, ke ɲa ni entrepreneuriat. Donc, Magou ga la hube ko, nanti ko a ga moxo be, attends. Allô, salam alaikum. Salam alaikum. Salam wa rahmatullah. An toxo do jamu? Yawe. Ka don ko. Majom. Koro hon ta. Koro sunta. Ah, ga Kebe. Ya, koni. Kaja Dukure ani. Ah, Dukure. Na Kebe la. Bula kona maɲo. Ah, Dukure. Koro hon ta. Tola sufe ay. Awa, na gollira ndenge ka. Amina. Na ya wujo sa. Amina, amina. Awa, wo kina no sukuyi ni. Na mugu, na mugu Dukure. A tingin kina Haruna ɲame kuyini. Na mugu Dukure. A tingin kina kuyini Bula konna. Iyo, wala, inshallah. Moxo sini. Dukure. Awa. Oui, donc du coup, ko projet be ga, sere be ga émission ke teren kana, gili projet xa ga an paqilen di, maxa kanu, ko projet moxon xoten ni, mais kayitinu wa yere, documentation nu wa yere, lumunu wa yere, xala wa yi tirindini, i ga xa conseiller ne moxo be, ko i kun ga la conseil muru moxo be, donc projet n xoten ni, mais o maxa kanu quoi, Magou digamen pay ken noxo yi. Awa, ke yani. Bon, bah, Magou, peut-être que tu veux compléter une dernière chose avant qu'on donne le mot de la fin. Je répète quand même une dernière fois le numéro, 07 58 06 89 38, mais peut-être que on va bientôt terminer l'émission, donc est-ce que tu pourrais nous dire le mot de la fin ou nous donner quelques éléments qu'on n'a peut-être pas discutés là, depuis le début de l'émission ? Bon, bah, je pense que, j'espère qu'on a été assez clair, qu'on vous a bien expliqué notre démarche. Voilà, donc vraiment, n'hésitez pas à venir au village pendant vos vacances. N'hésitez pas même à venir visiter la boutique, hein, pour vous rendre compte par vous-même. Pour ceux qui connaissent pas ce village et qui sont jamais venus à Marina, moi je vous invite à le mettre dans vos projets. Voilà, je trouve que c'est important. C'est une bonne chose. Alors pour les contacts, les contacts à Marina, du coup, c'est Draman Kébé. Par téléphone, vous pouvez le contacter au 00223 747 647 26. Et le mail de la boutique, c'est KB, K comme Kébé, B comme bateau, maha19@gmail.com. Et le contact à Paris, donc c'est moi-même, Magou Kébé, téléphone 07 53 49 94 08 ou par mail magoukb@gmail.com. Voilà. Donc je tenais à remercier vraiment tout le monde, tout Marina, tous les gens qui sont ici, tous mes amis, toute la famille. Vraiment. Je remercie aussi El Hadji Magno, merci beaucoup. Hadja, merci. Et j'espère qu'on se reverra. Je vous dis à une prochaine fois et merci beaucoup. Salam alaikum. Qu'Allah nous aide, qu'Allah nous protège, qu'Allah nous guide et qu'Allah nous facilite. Si j'ai offensé des personnes dans mes paroles, je m'en excuse. Alors du coup, qu'est-ce que tu as pensé ? C'est ta première à Radio Dambé. Donc, comment tu décrirais Radio Dambé à quelqu'un qui n'est jamais venu ici et quel a été ton ressenti tout au long de l'émission et comment tu te sens maintenant ? Bah, je vous avoue qu'avant l'émission, j'avais quand même le trac, hein. J'étais stressée, j'ai jamais parlé à la radio. Donc là, je me sens mieux, hein. Et venez à Radio Dambé parce que franchement, c'est familial, quoi. El Hadji connaît son travail, il va vous accueillir, c'est la convivialité, chaleureux il est. Voilà, n'hésitez pas. Et aussi Radio Dambé Daga Kane, il faut aussi soutenir, il faut vraiment aider cette émission, c'est vraiment une bonne émission et ça permet à tout le monde, vous voyez, tout le monde de nous écouter, plusieurs villages, plusieurs pays, la Radio Dambé, 100%. O Daga Kane. Merci Magou. Et toi, Nyouma, alors, la conclusion de cette émission d'aujourd'hui, c'est ta première fois aussi pour venir parler de la boutique, venir avec ta sœur, même si tu nous connais, quel a été ton ressenti en voyant tout ce matériel par rapport à la Hadji, par rapport à Radio Dambé ? Qu'est-ce que tu peux dire aujourd'hui sur ça ? Bah, sur ça, bah, c'était une première et c'était vraiment stressant parce que j'ai jamais fait aussi de radio et voir tout ce matériel, et ben, ça met la pression. Je remercie Alhadji Magno de nous avoir reçus. Allô, salam alaikum. Allô, salam alaikum. Oui, je remercie aussi, hein, tout Kebedanko, tout Bachilinkundako et tout Sibingananko. Voilà. Et Aïdaranko. Alors, je reprends ce qu'a dit mes sœurs Magou et Nyouma, qui ɲaxali lenki émission. Voilà, i ma demu participer ne émission. Donc, i ta hana ɲa hayi, et franchement, i content ni. I la tu nanti Radio Dambe, golle ɲana radio ke, na matériel ke wori, Alhaji micro nu, a ordinateur nu, an na tu nanti radio ke a ga katu birene, c'est-à-dire sababu ɲani, golle ɲani. Donc, i ti na Alhaji Noiri, a merci. Voilà, et nanti karankon xa sere be su ga xirindi lenki, na i soutien, na koyi nanti i projet ke en ligne da, i Noiri, i xa na Noiri, donc, et Radio Dambe xa, o na duwawun su tu nanti an na Radio Dambe de ni kane quoi. Awa ke yani. Eywa, o ma ren biren gandano, o kiɲe waxati ŋa, o daga koɲe, o daga mama, Fami kebe maha, o di kuɲi, o di mama, o di xanu wari moxo siri. Franchement, xa ga da radio Dambe sugandindi na li digamu yere, xa da koyi nanti xa yi me radio ɲani. Xa da wari ni Kumi TV. Xa da xa me tana su, a me tana sere su ga mulay na li, c'est porte ouverte pour tout le monde. Même marna nke gehe. Parce que marna bane hoyti radio ke, c'est dans le monde. A su a hone radio ke. Voilà, bon, xa ga da ke idée be riti sasa, c'est très important. Surtout, xa yi me 100%, lemunu benu ga sarere. Sere be ga français mu ka kamanda famu, ou be ga soninke mu ka kamanda famu. Fofo ma dangi émission ke di, a ga ma dangi soninke en français. Bon, diga mbana ni nke maxa kati, kubenu ga kara bange ŋa, a do kubenu ga sare kara i ga ri ga tunga ŋa. O ga ti nono jikken bogu ti yere remunundi. Xa ma ga jikken bigiri de. Yere lemunu. Wallahi, wallahi, xorna taxu, o na waxati go hay quoi. Fofo ga na ɲa, i na ti ku sare France, kunta hotu, kunta hotu. Ku go hubetu, o kubenu ga sare kara nan xoro karo ntatu. Hami be ga yere lemunu ŋa. Ŋane sire be giya, drogote be giya. Wallahi, o ko ani toxo halle, mais ku ɲime ma du toxo halle. I me xoni giri nan cigi gel hara ga na ɲi, o gidi toxo halle, xa, o xo mi toxo halle arsa. Xorosuna lora bane ŋa, o suna bugu bugura bane ŋa. A yugu ma, a da yaxari ma. Xorosuno kittun kini me, o ya ngira Afriki, o ya li sare yere. A ga dalo dalo ya ncagene kati kara bange ŋa. Yo gara sarne kara nan xoro kara, wallahi, har tiga kore, har tiga xotte Alla nta karna. Tiga hunci bane Alla nta karna. Mais hami mpay yere lemunu ŋa. Ya buna projet no ŋuɲi kara bange ŋa. Bon, an ga na hayi, a hami ŋa fo gebe na projet no ɲime wuɲi, mais goliɲa lenci se ga nta maxa kara. Ke ŋa sere gebe kanundini kara goliɲa moxonu ŋa. Sere su ga di a ɲime na ɲa dura sere yi. Maxa nji ken bugu sere di nanti ti kati maɲa kati ni ke yi. An ga tu ma ke ŋa jongini, man ke ŋa jongini ken kama ŋa xumbene. Sere su nta tu. Wala xorna lo lora bane, o na bugu bugura bane, o na o yero ɲunu ɲa dome, o na haqilu ŋa o ni kini me dome, o na vraiment o ga ma masala dome, o ga ma sago me, o ranta golini dome. Xa o ga ni toxo halle, o warni jongiya. Hami be ge a hati joppe no honne honne ba. O na la ɲaga kudi menu, ku haqira sire ga sere su yi, Alla ga na ke jidini, a susu komanten kamma. Vraiment, o na ti xara ŋa ni bravo. O da xa féliciter. Amin. Ke haqira sire be ga Alla ga na dengene kane. Amin. Alla ga na dengene kane. Xa na duro xoto harsa, comme fofo ga da joppene fonne fonne ay quoi. Xote ŋa wajibi ɲani, xote ŋa noxondi. Alla nta noye kitana abada, tanke amma xote ɲa kita. An ga na bugu do xote ŋa na après nar noye kita. Mais fofo an ga ra kita noye ɲa di, ke ligari no xote ɲa. Xa fofo ga jonga xoto no, ke ŋa ligari ni no quoi. Parce que xa ra muruti xa halale ɲa. Nan pala lenki tana ro hondi lenki, petit à petit. An ga na harame muru Alla kitana gorobali ma. An ga na li harame ŋa, an daga jouer, an daga hotana debari. Alla ga soxorin kitana 18. Mais a gari moxo be 18, a daga na 18 kundu ɲa. Mais an ɲimme jebere, petit à petit, 1 euro, 2 euros, ma gari ni 10 euros, ma gari ni 100 euros, ma gari ni 1000 euros, kin monte na ken taxa yan xana quoi. Mais waddo ŋa xa da xamenu su da ŋa ni. Lemine su ke me haqire gantay, o na la ɲaga Alla ga na me haqire la na su komante ŋa, ho benu ga sare yere, a ro ho benu ga ma sare yere. Xoro su nan duro xoto harsa. Haruna da digame go ko c'est vrai, critique nde ke mana yogoni, o na me encourager quoi. Boni, yogoni o da an ga ma butte ya baganda, a ranta golle de barne. Wala diga, Haruna digame ke har ke fo na famu kemnya, o maxa hamu ti xonna wa, o maxa hamu ti inkaranta wa, o maxa hamu ti fofoy. Surtout ntara i men karante ŋa ni, inkarante ŋa ni kebe. Kebe ganti yimbe xeerun tanta sere tana xana hantu. Ken kama ni inkarante ɲa yi. Inkarante xa hede, a xani tiga xanne ɲa ma, o na duwa kamanda ŋa ni. Vraiment yere lemunu ŋa diga be konno saranu nda ŋa ni, o na duro xoto harsa xorono kilen to o ro mukudi. O maxa ti sare yere yi, ti maxa ke koya, maxa cumpun koya, maxa pamin koya. A dalo dalo i menu fami murunu. Wallahi i menu fami murunu. Yere lemunu, i wa fofo di manambara do gare. An ga na garen koni dangani, wa sagandi nanga, wa tini katan kende ke ko gare ɲani. Ko sere be ga nga bara gare ŋa bana, an ga bara jambe, an ga ra gare ŋa ra tana ŋa ho ho walla quoi. Mais harsa, o na xa encourager, o na xa féliciter, et vraiment mille fois, mille fois o na xa féliciter. Hadja, vraiment bonne émission. O na xa kuɲi, a gemu moxo siri, c'est pas, xasu an bana quoi. A su, a ko ke projet, ke heti marana bane projet, comme an ga ra ko moxo be c'est la commune, même si c'est pas la commune. Mali su a honi ke. Nu ke gora dangi nu xumbene, a kama ŋa jimu le murunu, a ga na de biti ke di. Bon, alhamdulillah. Ba jin kitana ga minni, u ga photocopie a murunu, u kundi menu tana nusu. Alhamdulillah. Kinga koy nanti duna su a fone, sira bane xalle. Wona koy ga nanti radio Dambe, Jamiya kebe ga yere, Amara Jaganani, o yimmanko ŋa, aru Baraka Kebe, Jimme Kebe, wala Babiri Haydara, Bakari Jaxate, Kisma Bay Sibi. Équipe ɲa ni o xa maxa yere o ga gollini, o ra xa féliciter. I sutina i kuɲinde ŋa na kende xay. Nanti i konta xa gari xay mera jonga lenki quoi. Bon, Alla wa hummuku, mais ɲimme ganari, xo haja xara ko moxo be, xay me gari, xay mera tu, bo xo mi lenki me xama, o ɲoga be installé siri hina, o komi, o déménagement kurumba ɲomaxa. Wala wara xanu wari, wari ndigamen cigindi katti hajayi, vraiment xana nuwari, est-ce que a waxa kile na ɲini katti arajo dambe ba? Magu? Ah, oui, Inch'Allah. Beaucoup de fois même. Beaucoup de fois même. Oui. Ah bon? An konta radio dambe. Ah ouais, ah, bon, c'est bien. Bon, nando haja toxo me diga, ouais, haja maxa warno kunko, Inch'Allah. En tout cas, Hadja, on a oublié juste un truc, hein, parce que là, on va faire hors protocole, hein. Ah. Hein? Les papas, c'est bon, on les a salués. Mais nos mamans, là. Maman, merci. Voilà. Merci à tous les mamans. On a besoin d'un père, on a aussi besoin de la mère. Je suis d'accord avec toi. Donc, toutes les mamans, que ce soit les mamans du quartier, ma propre maman, les mamans de la famille, toutes nos mamans sont importantes. Je suis d'accord. Et ça, vous le savez tous, quoi. Merci, merci à nos mamans qui nous ont donné la vie, qui nous ont conseillés depuis que nous sommes petites et grâce à qui nous sommes ce qu'on est aujourd'hui. Donc moi, je tenais aussi à remercier Magou, Nyouma, Hawa, qui est pas là, mais qui est là avec nous, parce que avant que Magou vienne à cette émission, elle m'a appelée pour me demander : est-ce que Adja, tu peux m'accompagner ? Et j'ai dit : bien entendu, Magou, je serai là avec toi. Quoi que tu fasses, c'est la famille, donc bien, ce qui est bien dans cette émission de radio, je remercie Alhadji Magno aussi. Je le dis en français parce que c'est plus facile et après je le traduirai en soninké, c'est que jamais Alhadji il a refusé qui que ce soit dans cette émission. Jamais. À chaque fois qu'on avait une idée dans la tête, il a dit : bien entendu, cette émission, c'est votre émission. Donc, merci à Magou et à Nyouma de s'être déplacés aujourd'hui. C'est pas simple de venir parler devant tout le monde, surtout qu'on a des difficultés à parler la langue soninké. C'est pas évident. On a nos timidités, on a nos craintes, mais aujourd'hui, on a dépassé un peu nos peurs et on s'est exprimé, sachant que il y a nos parents qui écoutent, nos pères, nos grands-pères, nos grands-mères, nos frères et sœurs, et le jugement est facile. L'être humain, il juge facilement. Donc moi, je trouve que toutes les personnes qui viennent à Radio Dambé, il faut du courage pour s'exprimer, il faut du courage pour s'exprimer auprès de tout un village, tout un pays et tout un peuple. Donc merci à Magou et à Nyouma. Merci à toi. Voilà, que cette boutique Ma avance et que Dieu mette de la baraka dans votre projet et que des gens soient jaloux aussi et qu'ils se disent, mais envieux dans le bon sens, qu'ils se disent, nous aussi, on a vu Magou Kébé et Nyouma parler aujourd'hui, qu'ils viennent, quoi. Ah, merci. Je traduirai après, mais je crois qu'il y a quelqu'un en ligne. Salam alaikum. Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam. Nyouma. Hawa Kébé. Hawa, pardon. Hawa. Ça va, Kébé ? Ça va. Ah, bon, ben, t'étais pas là avec nous aujourd'hui, mais t'étais là avec nous quand même. Voilà, j'ai quand même écouté un morceau, hein. Ah, bon, ça va ? Ah, merci, Hawa. Franchement, l'émission, elle était trop bien. Ah, bon, bah, Dieu merci, alors. Il y a juste une personne aussi qu'on voulait remercier, là, c'est monsieur le maire. Ah, parce qu'il nous a quand même beaucoup aidés. Monsieur le maire, quel maire ? Monsieur le maire. Le maire de Marena, Mamadou Sibi. Voilà. Oui, bah oui. Voilà, c'est ça. Donc, il nous a beaucoup aidés dans le projet. C'est aussi, puis s'il y avait pas le maire de Marena, le projet Ma, il n'aurait pas été là aujourd'hui. Donc, voilà. Alhamdulillah. On voulait juste pas oublier aussi monsieur le maire. Ouais. D'accord. Monsieur le maire Wankouni. Monsieur le maire de Marena, monsieur Mamadou Sibi. Mamadou Sibi, et qu'Allah te récompense. Ok. Voilà. Donc, merci, Hawa. Ouais, merci. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Donc, du coup, maintenant, je vais traduire en soninké. Ah, donc, xo n ga na hube ko tahana ken ti xo la Magu do Ɲumma Noiri, parce que kati gari ni lenki émission Magu linxiri nanti nda ti Haja, est-ce que an la wari ni ncunci Radio Dambe projet o go wimma xa wa mullana a digamen ko Radio Dambe da nti problème ntey. Voilà, sere su ga ni nxiri nanti hajun ɲa, surtout famille. Nke do Magu ba, nke do Magu kebe ga moxo be, a da xoxono, Alla bana na kentu, nke bane ose, pour nga tini yo. Keni ho hana hillandin xa gele o ga la Radio Dambe digamen joppa, kota bane ma ɲa Alhaji ga tini o da maxari, a ti o da bismillah ti émission be ga na ligne o da, projet be ga na ligne o da, o na ri, o wa honi Radio Dambe. Donc, il y a pas de problème. Donc, o na Alhaji Ranwari lenki. Voilà, nanta da merci beaucoup parce que le mono gobo, c'est un côté ni, surtout o kube nu ga sare yere, o wa yagunu, Hara gana rempe wi me duru wa ya gunu, surtout nanti radio ke wa soro gobo wa telenkana, i wo telenkana gelli o Soninkan xannu, hari gama telinyo, hube go keri, hube go o sondo mundi, kembane aussi, o wa mulla ko a suna tu nanti participation projet a rotenni, o wa mulla nan li bire su nan sehe radio ke me ane heti, nan digamu ane heti, donc, mais honne, honne, o wa mulla, ko le serebe nu ga radio ke telenkana, sasa, ko ga tini jeune génération, o kube nu ga ni jeune génération, o na me dema, o na, o kitun kino me, o wa mulla ko projet o go maxa, nanti ko hara ga ma ɲa bire su me, o na essayer na planning o go deberi, ko o na ri sehe émission ke sujet o go nu wo maxa, o na thématique o go nu deberi, ko, par exemple, entrepreneuriat en thématique, ko projet nun thématique, soninka xannen thématique, ko thématique benu ga ligno da ou o ga mulla nan sehe, ou par exemple, ino explique o da, par exemple, soro gobo wa yere, o nta mare na histoire intu. Voilà. O habanu, wado manu, o peut-être o har nanti o na kuɲi histoire ɲimme tu. Ala tenni, surtout nanti na mare na mumani histoire intu. Parce que, pour o na tu nanti o ndroit nan daga ti ke kille, ke kille a halalintenni, ke kille a haramuntenni. Fo a na ɲona o yimme village ni histoire intu. Magu kebe, kebilanko i ga giri ti noxu be, o ku yimmene kabaganko o ga giri ti noxu be. Voilà, sere benu ga na mare na xa taxundi. Voilà, ko ni, comme ça, o na katu avancer ne petit à petit. Donc, émission thématique ke illa wa ɲana ken kamma, o no habanu taxundi o kara, i na explique o da nanti ke do ke na kundu ɲa yi, ke do ke a sirenni, ke do ke a maɲantenni, ke do ke a haramuntenni. O na tu, mais o ku ga na ɲa tunu hakati be, kembere c'est trop tard. Donc, kati o ga kiɲine kummen noxondi, i no dema. Voilà. Donc, ke ɲa ni, j'espère, on va mulla ko prochaine émission, inchallah, le 12 octobre, peut-être, o ga na date in confirmer, o wa émission o go deberini, donc, n pay xirinde nde ɲina sura, gelli thématique be ga xa maxa, xala wa yi in contacter ne, na do ere noxu, kara noxu, peut-être xana message nde ɲeti Alhaji noxu, mais France yere, xala wa yi n ke contacter ne, Hadja Diakhaté, au 06 64 83 73 27. Mais après, o warini a diffuser, peut-être, lenki o soro siki a hayi, ko na tu peut-être xa sumu ke ala wa ɲana o soro tammina taxu table ke kamma, o na katu, o na masala, o na me critiquer, o na me justifier, kendi o na daga kane quoi. Awa ke ani Alhaji. Merci. Ah, Hadja, t'as tout dit, hein. Vraiment, hein. Hadja parle bien soninké, hein. Donc franchement, faut mention spéciale, hein. Et nous, justement, on va la prendre pour modèle. Parce que franchement, je la prends pour modèle pour parler prochainement, inchallah, je vais parler soninké. D'accord ? Allez, salam alaikum à tout le monde. Voilà, comme a ga ra, comme le 12 octobre, pour jeune génération, bon, comme o ga be nu ga sare France yere. Bon, ay gumanda ya garima, o ga mullana ndigamu do me moxo be, a ga da ko moxo be. Bon, sere be ga na mullana contact ndeberi, Allah wa hajja xilli. Bon, kara ban xay sere be ga mullana contact ndeberi, ga na Arjo Dambe me numéro ke kaptani, 07 58 06 89 38. Émission spéciale ken wo maxa 12 octobre, ma kempe. Inchallah, Allah ga na dunge, jeune génération, a su wa me ɲi na radio ke yere, a wa hillan cirno xari nan ko ma han xibarin xay xadi, Allah dunge kama, on est ensemble, ma kempe. Awa. On est ensemble. Inchallah. Bon, diga legere nga maxa. Ah bon ? Bon. Bon, bah, assalamu alaikum. O daga kane. Voilà. Merci. Bon, diga legere ko kita. Bon, ben, merci Radio Dambé, merci à tous les participants, merci à tous les organisateurs, merci à Koubenou ga yere, Koubenou ga kara, voilà, parce que ku, o kuna Alhaja wala bire su me na sima soroto nanu wa halle, Amara Jagana, Baraka Kebe, Haruna Kebe, Jimbe Kebe, voilà, tout le monde, tout le monde. Asu, merci, sere be su ga occupé ne Radio Dambé organisation, a ɲa yere, a ɲa no kunda me su wara no arini, et merci beaucoup parce que grâce à vous, o la wa sehene lenki, donc, bon courage. Et peut-être tariye émission, xala wa détail o go kinno yi xo cotisation xibare, a ga passé ne moxo be, est-ce que Radio Dambé financement, peut-être Alhaji émission o go xala wa kende birini spécial pour soronga katunu implication ɲana Radio Dambé projet ndi, parce que soro gobo nta i wa radio Ndambe muku, mais an ga participer ne association ke di moxo be, geli o ga cotisation ɲa bagandini xaso su ma sine su, voilà, o xa wa mulla nan participer quoi. Donc voilà, ke ɲa ni. Assalamu alaikum. Eywa, o ra xa kuɲi, o ra xa mama, a su ko mante lenki émission spéciale, Radio Ndambe, jeune génération, o ra xa kuɲi, o ra xa mama. Radio ke, an ga tu, xa wo kuta su ŋo maxa xaso su 5 euros, 5 euros, ou bien carte ŋere, 20 euros par année, bon, sere be ga na leha wutu, xa ke su kamante, bon, sere be ga na lehi carte ŋutu, sinen xalle, bon, xa ga na hari haja contacter tan, inchallahu taala. Bon, ŋa simana, ke ŋa famini moxo siri, inchallah. Mais ke su kamma, le 12 octobre, ken maxa dangi sere halle, wa susu détail kin Alla dunge kamma, ken kamma, inchallah. Wa sikere, waxati ŋa kiɲe, waxati ŋa xarangani, Alla ga na gumini waxati tanayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, alaikum salam, Jana. Ouais, ça y est, j'avais pas vu ton message. Je crois qu'on vient de répondre. Ouais. Ouais, Alhaji, ça y est, c'est fini. Non, non, attends. Ah, attends, attends, Jana, attends. Non, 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 mais c'est pas grave, c'est le dernier message. Vas-y, Alhaji, Jana. Allô, Jana. Ouais, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ça va ? Oui, alhamdulillah. Ewa, diga legere be ga maxa. Oui, t'es à l'antenne, là, Jana. Allô, Jana. Oui, xa toroŋindi. Wa, an ga nteni na direct na ke waxati ya. Ok, d'accord. Anwari, bah, salam alaikum tout le monde. Hadja, j'espère que tu vas bien. Les sœurs Kébé, je vous salue. Un salam à tout le monde sur le plateau, ainsi qu'à tout Marena, tout Djombourou, tous les Maliens et tous les Français également. En tout cas, je tenais à vous féliciter par rapport à votre projet. Une très, très belle initiative. Merci. Merci. Du courage, franchement, à Mano et tout. Et franchement, c'est vachement intéressant ce que vous avez proposé. Merci. J'espère vraiment que les personnes qui sont là, bah, elles aussi vont être envieuses. Ah oui. Et i wa surunu, et elles aussi, à un moment donné, i wa rini plateau kama, et peut-être qu'ils vont donner un certain nombre de projets également, et que vous allez pouvoir les aider, et qu'on va pouvoir aussi les aider. Et c'est important de pas oublier d'où on vient. Moi, je voulais juste rebondir. Donc voilà, après vous avoir remercié parce que j'ai écouté nda émission ke terinka, franchement, l'équipe, alhamdoulilah, c'était une très belle émission. Ça nous donne envie encore, na daga kanen, na hinu nge bunda wari pour Marena, pour Bamako, pour notre village et pour notre pays. Parce qu'on a de belles richesses là-bas et il faut vraiment, vraiment investir, c'est super important. Ouais. Et juste pour finir et pour conclure, c'est par rapport à ce que Hadja a dit, bah, il va y avoir une prochaine émission et c'est important de savoir d'où on vient. Oui. Djabidoua, il a dit dans une chanson, il a dit, Anan dutu, anan paba dambe, tu fige munte. Anan dutu, anan mara dambe, tu fige munte. Et ben, c'est vachement important de savoir d'où on vient. Effectivement, on est français, mais moi, voilà, c'est quelque chose qui me tient vraiment à cœur. Si, o Rabanu, o Kisimaru, s'il y a des gens qui peuvent venir s'asseoir pour nous expliquer vraiment c'est quoi. Moi, quand on me demande, on me dit, je m'appelle Jana Marega, et il y en a qui, an sara num baka mine. Et je leur dis, ben, i baka Marena. Mais j'ai pas trop d'informations. Et c'est vrai que demain, i ga ni tirindi, j'aimerais bien leur dire, bah, i baka Marena, Marena, Djomboro, ani, Dobu, Nimatu, Debu, Tami, Bo, je sais pas combien. J'aimerais bien leur répondre pour leur expliquer l'histoire de Marena. Et franchement, c'est une force et c'est une richesse. Et j'espère vraiment qu'un jour, on aura l'occasion de parler de l'histoire de Marena, l'histoire de nos ancêtres, et pour nous enrichir. Ouais, voilà. Diana, je suis tout à fait d'accord avec toi et franchement, cette émission, il faut la faire. Et je vais rajouter que savoir d'où on vient, c'est ça qui nous permet d'avancer. On a besoin de ça pour s'éduquer, pour forger notre caractère, notre personnalité. Tout à fait. Et je vais rajouter, comme dit mon père a toujours dit, la vraie éducation, elle s'apprend pas à l'école, elle s'apprend à la maison. Tout à fait. Voilà, tout à fait. Merci beaucoup. Donc, en tout cas, merci. C'est un débat qui est ouvert. Et j'espère vraiment qu'un jour, sur la radio Dambé, on aura l'occasion, en tout cas, de vraiment savoir d'où nos parents ils viennent. Et pour qu'on puisse nous aussi grandir et aller de l'avant, si Dieu nous le permet. Allah ga na dunge hinu nga tele kane, inchallah. Inchallah. Susu na noiri. Inchallah. Salam alaikum. Salam alaikum, Jana. Salam alaikum, la famille. Naam. An ga ri ke suge suga ra juga ke yere wa. Wallahi, n ga ri. Mbiri bane ya. Inshallah, inshallah. Bismillah, bismillah. Xa susu na noiri, xa susu na noiri. Vraiment. Arno toxo, arno toxo do me harisa. Amina ya Rabbi. Na kape ke jidi, na sumpu ke jidi harisa. Amina ya Rabbi. No toxo, no toxo do me harisa. Amina ya Rabbi. Iya, ori xa su na noiri. Merci beaucoup, Janna. Salam alaikum, merci beaucoup. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Iya, ori. Sere be ga ɲi soke de ɲi, Tabu Alaji Aidara, xa do a ri xa tere kandenda, o wa kota tana, inshallah.